Oke, ini saya akan membuat tutorial cara membongkar dinamo. Nah, ini dinamo pengering ya. Nah, biasanya ada yang putus atau terbakar mau dibenarkan. Nah, ini saya akan membuat tutorialnya. Tutorial membongkar dinamo. Nah, jika Anda tidak punya bor ya, kan biasanya lebih simpel dan lebih enak itu pakai bor ya, nggak ribet. Nah, berhubung tidak ada bor, nah saya menggunakan yang namanya obeng ketok. Nah, ini ya, saya buka dulu. Oke. Nah, namanya obeng ketok. Maaf, jatuh. Nah, ini obeng ketok, dan tadi ini adalah mata obeng ketoknya. Kita pakai yang model drat ini ya. Nah, model drat. Kemudian seperti ini ya, kita lihat ada berapa titik ya, satu ya, ini ya ada satu, kemudian dua, ini dua, tiga, kemudian ada empat ya, empat. Nah, sini ada 4 titik. Nah, caranya ini dimasukkan ya, posisinya semapan mungkin ya, semapan mungkin. Nah, semapan mungkin biar enggak oglak itu enggak gerak-gerak ya, biar nyaman, senyaman mungkin. Nah, kita dimasukkan. Nah, ini dipaskan. Nah, kita gedok pakai palu. Nah, seperti ini. Bentar ya. Nah, ini terlepas satu. Nah, ya ini terlepas satu ya, ini ya. Kemudian sama lagi sampai 4 pen atau bro tadi terlepas. Oke, sudah 2. Tiga, 4. Ini sudah terlepas. Dah, mudah toh? Mudah, sangat mudah. Kalau kita mau berusaha, insya Allah itu semuanya mudah. Nah, ini ya, udah terlepas. Dan nanti misalnya bingung, waduh, ini udah lepas, gimana ya gantinya? Nah, kita ganti dengan baut ya, karena kalau dipen lagi kan memerlukan alat ya, jadi kita ganti dengan baut. Oke, seperti itu saja. Terima kasih.